Singila. Ala connecté, amolenge ti kodro. Tongana ala yeke mai na ngoi so ala connecté. Anselme Patrick Douaclé, e zengba mo. Edmond, e zengba mo. Delesti, Pamela Kaifio, Léa Kanzi, e zengba ala, Judith Zara, e bara ala mingi, e tene na ala nzoni laposo so ala ko kapa na ngoi so ti mai. Sani Yongoro, Sostène Cyriaque, Eric Bara, Michel Yandoka, Democom Bona, depuis na sese ti Brazzaville, e zengba mo. Manu, e zengba mo. Hortense, Maxime Mapuka, Habib, Nicolas, ala yeke mingi so na ngoi so ala ko kapa, e bi na mê ti ala, e za didi singa ti e ti Kerembese ni na ndö ti RJPM Média nga na ndö ti Rodrigue Joseph Prudence Maïté, senge pepe. Tënë ti so biri na layenga, e to nda titene e sara limo ti e ni, e wara lege ni ape. Na lege so akpale ati na e na ya ti agbakuru ti kusala ti e ni, si e tene e yeke sara limo ti e ni laso. Limo so laso e yeke sara, e tene kota tënë ni na yanga ti mbunzu Poto, mbunzu Franzi, e tene: En politique, un exemple est-il synonyme d'exemplarité ? Baa, tënë so e hunda tere ti e so laa. E kiri tënë ni titene ala mai nzoni na e na ala kue e to nda titene e gbu li ti e na ndö ni. E tene na yanga ti mbunzu Poto, e tene: En politique, un exemple est-il synonyme d'exemplarité ? Baa, hundango ndo ni laa. Fade e na ala e yeke kiri ti gbu li ti e na ndö ti kodro ti e. E yeke amolenge ti kodro so fani mingi na ya ti gbungo li ti e, tongana e baa si kodro ti e ayeke tambula mbiringa mbiringa. E tene me ngbanga ti nyen si akota azo ti kodro ti e, ala so ayeke ga gbia na li ti kodro ti e, biri, mbeni biri kâ ayeke Bozizé, général Bozizé. Biri ayeke Samba-Panza, Djotodia Samba-Panza, laso Touadéra. E tene me ngbanga ti nyen si agbia ti kodro ti e, ala so aga na li ti kodro ti e, ayeke sara ye tongana Kagame na Rwanda ape? Ngbanga ti nyen si ala so ayeke ga na li ti kodro ti e ayeke sara ye tongana lo ti Cameroun ape, lo ti Congo ape? E mu atapande ti akodro mingi. E gue me ngbii e mu tapande ti Malabo, e tene ngbanga ti nyen si ala so ayeke ga gbia na ndö ti kodro ti e ayeke sara ye tongana ambeni agbia ti akodro so ape? Ngbanga ti nyen? Fani mingi tongana e hunda tere ti e tongaso, ayeke ngbanga ti so e baa e tene na ambeni akodro so, ataa so histoire ti kodro ti e akpa ti ala, aye so e vivre akpa ti ala, mais ala kodro ti ala ague na dawa. Na ngoi ti président Bozizé amu lani tapande ti Burkina Faso mingi. Ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so Burkina Faso ayeke mbeni kodro so ayeke enclavé tongana République centrafricaine. Burkina Faso lo yeke mbeni kodro so richesse ti ya ti kodro ni ayeke mingi pepe. Kanda ti richesse ti e ayeke mingi. Sese ti Burkina Faso, ala so asi na Burkina, na ambeni avaka sese ni ayeke nzoni sese pepe. Mais ala yeke tiri bira malgré so tout. Ala yeke lu ye na ya ti kodro ti ala. Kodro ni ayeke siki. Na ya ti ambeni angu so ahon, Burkina ayeke premier producteur au monde ti coton. Ataa so tongana na ya ti kodro so, na ya ti nze 12, tongana ngu alingbi ti pika na ya ti kodro so, ayeke pika peut-être quelquefois gi na ya ti nze use. Mbeni pepe, Aburkinabé ayeke mu aCanadair, ayeke gue ngbii titene aprovoquer ngu titene apika. Mais malgré so na ya ti kodro so azo ni ayeke lu ye, ayeke lu kobe, kodro ti ala ayeke gue na dawa. Si fani mingi tene me ngbanga ti nyen azo so ayeke ga gbia na ndö ti kodro ti e asara si kodro ti e aussi akpa ti Burkina ape, ague na dawa ape, ngbanga ti nyen? Même Mali ayeke aussi pays so ayeke enclavé, mbi hinga Mali mbirimbiri, tënë ti so mbi vivre na ya ti kodro so. Mais ngbanga ti nyen si aMali so ayeke enclavé tongana nyen aye gue ti ala na dawa, mais e, e gue ti e na dawa ape, ngbanga ti nyen? To e yeke haka kodro ti e na azo ni, ou e mu kodro ti azo ni e haka na kodro ti e titene aprovoquer mbeni déclic politique na ya ti kodro ti e. Tongaso ala so kue asara nzara ti ga gbia, ti degapa ti ga gbia na ya ti kodro ti e, abaa atene oui, na ambeni akodro azo ayeke sara effort, za si ala nga asara effort titene kodro ti ala ague na dawa. Banda ni lo so e hunda na yanga ti muzu poto e tene: En politique, un exemple est-il synonyme d'exemplarité? Est-ce que ayeke ngbanga ti so Burkina ague na dawa si ayeke mbeni tapande ti développement? Rwanda ague na dawa so ayeke mbeni tapande ti développement si na kodro ti e adoit ti duti même? Est-ce que na ya ti akodro so biri so ala aussi ayeke baa pasi so, est-ce que mbeni déclic alondo na ndö ti réalité ti ya ti kodro ni ape? Baa ayeke ahundango ndo so e yeke hunda. E hunda ni laso na ndö ti gbanda atene ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so e ma na be, a-ita amolenge ti kodro so kue ayeke baa e na ngoi so. Tongana ti so e yeke tene ka, ahon pepe, afini agbia ti kodro ti e ayeke na popo ti ala. Ahon pepe, ala so kekereke ayeke ga ako mokonzi ti ngoro-gbia, ayeke ga ako mokonzi ti badalezo, ayeke na popo ti ala. Ahon pepe, afini agbia ti kodro ayeke na popo ti ala. Ayeke titene e amolenge ti kodro so e ye kodro ti e, e aspirer na développement ti kodro ti e, e sara nzara ti ga gbia ou ti occuper akota poste na ya ti kodro ti e, e mu conscience ti ye so ayeke ku e wala ye so e yeke gue kekereke ti sara tongana e ga gbia ti kodro. Gango so président Macron aga gbia na sese ti Poto, na ya ti bibe ti amolenge ti Be Afrika mingi so angba maseka tongana lo, ou so ahon lo na ngu kete, ala sara nzara aussi tongana lo legeoko ti ga gbia ti kodro na sese ti Be Afrika. Un exemple en politique est-il synonyme d'exemplarité? Macron aga gbia na sese ti Poto na ndö ti kodro so administration ni ayeke structuré. Même tongana poroso ti lo so lo ga na ni ague pepe, mais administration na culture ti administration française angba ti sara kua ti gue na ni. Mais na kodro ti e kâ, tongana mo ga gbia ti kodro, administration ni amu couleur ti mo. Mo hon, administration ayeke mu couleur ti mbeni zo so lo yeke ga. Un exemple en politique est-il synonyme d'exemplarité? Laso na sese ti Liberia, George Weah so biri adu lo, lo baa pasi, gere ti lo amu na lo, laso lo ga gbia ti kodro. Fade kekereke azo so nga asara nzara ti pika, so ayeke pika ndembo asara aussi nzara titene aga gbia ti kodro legeoko na George Weah. Est-ce que parce que lo ga gbia ti kodro na Liberia, si ala so aussi ague ti ga gbia ayeke sara ande même tongana lo? Un exemple en politique est-il synonyme d'exemplarité? Baa ayeke gbungo li so e tene ayeke nzoni na ala e gbu li na ndö ni. E mu na ya ti ambeni agbungo li so e gbu li na ndö ni, na limo so e sara na layenga so ahon lani kâ, e sara tënë na ndö ti Assemblée nationale. E sara tënë ti fonctionnement ti Assemblée. E sara tënë ti ko mokonzi ti Assemblée so, lo gue fa ti ga gbia, lo ga ape, lo wara lege ni ape. Laso lo yeke, e gbu gere ti ala, azo ayeke iri e, e ngba ti sara limo. Laso lo yeke mokonzi ti badalezo. Alors na ya ti atënë so e tene, e tene lo yeke mokonzi ti badalezo, lo contribuer na austérité nationale pepe. Tënë ti so kodro ti e ayeke na même situation so ayeke nzoni pepe. Mais e baa que, e banza Assemblée nationale ti e ti ngoi so, Assemblée nationale ti ngoi ti Meckassoua, ayeke mbeni assemblée so ayeke te nginza mingi na maboko ti l'État, na maboko ti ngoro gbia. Andaa gbia ti kodro so ayeke Touadéra, lo mu kodro na ya ti mbeni situation so ayeke critique so amolenge ti kodro kue ahinga, abesoin ti tene ni pepe. Mais lo so bi lo gue ti ga gbia so wara lege ni ape lo ga mokonzi ti Badalezo laso. Ayeke ti lo fa titene lo aider kodro. Na lege so lo contribuer na rigueur budgétaire so gouvernement ngoro gbia ti Sarandji aza na sese. Agba ti adépense so lo gboto ya ni ngbii ti mu agba ti azo na tere ti lo so, lo réduire ni. Quelque nombre ti azo so lo trier so ayeke na ambeni acompétence extra large ti mu maboko na lo, plutôt que titene lo wara gba ti azo na tere ti lo na ngoro gbia. Alors, ambeni a-ita ti e so ayeke awabadalezo, e na ala e wara lege ti pika lisoro, atene na mbi, atene Pakara Rodrigue, mo tene ayeke mu na ani nginza mingi, ayeke mu na ani, en plus ti nginza so ani yeke wara tongana indemnité, amu na ani ye so airi ni atene frais ti assistance parlementaire, ayeke mu na ani frais ti restitution. Mais so ayeke mingi ape. Tongana mo gue na mbage ti Bénin, mo baa nginza so ayeke mu na ala kâ, mo gue na mbage ti Togo, mo baa nginza so ayeke mu na abadalezo, ala yeke na ada, ala yeke na auto. Tongana mo gue na mbage ti Cameroun, mo tambula un peu partout, awabadalezo ayeke na kota nginza, mokonzi ti ngoro gbia ayeke gagner mingi ape, lo yeke gi na 9 millions. Tongana mo si na mbage ti Poto, lo ti Poto, lo yeke na ni gbani, lo ti Bénin ayeke na ni gbani. Un exemple en politique est-il synonyme d'exemplarité? Est-ce que aréalité ti akodro so kâ ayeke même que aréalité ti kodro ti e? Tongana mo si na kodro tongana Bénin, Bénin ayeke na port. Togo ayeke na port. A-opérateurs économiques nationaux, nombre ti ala hon même ti afonctionnaire. Zo tout ayeke debuze, zo tout ayeke sara kusala, zo kue ayeke sara commerce kâ. Ala yeke futa a-impôt ti ala, ala yeke payer aye ti ala. Ya ti gogoro ti État na Bénin, nginza si singo na ya ni. Togo, même chose. Mais mo si na ya ti kodro ti e, kodro ti e ayeke vivre gi na ye so airi ni atene assiette fiscalo-douanière. Tongana amolenge ti kodro ge apika li atokua auto. Mbi ma Jacques Siobua atene lo yeke suivre mbi difficilement. Tongana ala yeke ma mbi, ala tene na mbi, hein. Mbi sara limo laa, mbi yeke gue biani biani. Amolenge ti kodro na kodro wande ayeke tokua auto, tongana ala futa ndö ni, ni laa nginza ni ayeke gue na ya ti caisse ti État titene amu lege na État lo payer asalaire ti afonctionnaire, 25 000 fonctionnaires, lo futa salaire ti ala. Na ya ti a-impôt na adouane so ayeke payer, si ayeke mu lege na État titene lo payer ahaut cadre. Mais aussi ala offrir aprivilège so kue ala yeke offrir na tere ti ala, notamment afrais so kue e iri ni atene afonds spéciaux, aprivilège ti abon vendredi so ala yeke wara. Ayeke anginza so peuple centrafricain, amolenge ti kodro, na ye so ala yeke payer, so awande so ayeke debuze na kodro ti e ayeke futa, ni laa ayeke permettre na kodro ti e titene avivre. E na ya ti kodro ti e na Beafrika, même allumette e sara ni ape. Hingo kue aga gango. Ndongo gi kete laa e sara ni mbage ni aga gango. Oignon aga gango. Karako aga gango. Ye kue aga gango. Seul ye so e yeke na ni ayeke gi bara so e yeke bara na tere so ayeke ti ti e so e hinga kue ayeke ti ti e. Kungba kue alondo na kodro wande si ayeke ga. Salaire kue, ambunzu poto, communauté internationale ayeke payer salaire ti acivil, ti amilitaire, État centrafricain a occupé na ni. Mais lawa si e wani e yeke mu tere ti e na charge? Est-ce que en politique, un exemple est-il synonyme d'exemplarité? Est-ce que ayeke ngbanga ti so ayeke payer awabadalezo ti Bénin tant, ayeke mu na ala avantage tant, si ala ti ti e kue ala doit ti wara même avantage, wala ala doit ti vivre selon réalité ti kodro ti ala, selon réalité ti kodro ti e? Est-ce que parce que comme mokonzi ti assemblée na Bénin na ambeni akodro ayeke gagner temps, si lo ti ti e kue lo doit ti gagner temps? Alors na ya ti agbungo li na ya ti apakara na ya ti apatara so mbi na wabadala ezo so e pika, ayeke ge laa si mbi comprendre que na ya ti afonds ti fonctionnement ti assemblée, parce que Assemblée nationale lo yeke na autonomie budgétaire, ayeke voter budget ti ala, État ayeke sara. Lo yeke pika li ti lo ti defa nginza ni titene ala wani agérer ni kâ. Alors na ya ti amosoro ti ala so kue ayeke na ya ti budget ti ala, mbeni tanga ti gap angba so ayeke gap ti 900 millions. 900 millions ni so, il faudrait que ala sara tout, ala épuiser ni avant titene mbeni fini budget so aga. Sinon ape, gouvernement na mbage ti ministre ti finance ayeke réduire budget ti assemblée. Et ngbanga ni lo so titene a épuiser ni, président ti Assemblée nationale, mokonzi ti Assemblée nationale ayeke obligé ti élargir ya ti cabinet ti lo, ti mu agba ti azo na tere ti lo titene futango ala a absorber ya ti gap ti 900 millions so. Ala baa comment gestion ti kodro. Pendant ce temps, ala molenge ti kodro so kue ayeke ma mbi, tongana ala gue na assemblée, ngu ayeke na assemblée ape. Ça veut dire que tongana awabadalezo aye ti gue na kubu titene ye so ayeke na ya ti ala, ala tuku ni yamba na ya ti du, ala peut ti wara lege ni pepe, parce que mo tuku ni, il faut ngu si mo tuku na ndö ni. Mais ngu ayeke na assemblée pepe. Kozoni laa. Use ni, même papier hygiénique, tongana mo tuku awe, il faut mo su ni, ayeke daa ape. Assemblée nationale, mbi tene lani mbi sara tënë ti 135, mais nombre ti awabadalezo ti e na assemblée ayeke 140, sans compter apersonnel d'appui na ala so kue ayeke na cabinet ti ko mokonzi. Ça veut dire que total ti ala kue apeut ti si peut-être 200 et quelques, 300. Parce que ala kue abaa même azo ti balengo lege, balengo ya ti assemblée, anommé ala. Mais est-ce que président ti assemblée, na ya ti gap ti 900 millions so, au lieu titene lo mu fade nginza ni ti nommer gi na azo titene a absorber ni, est-ce que 900 millions so apeut ti mu même asara kubu use, ota, osio? Tongana adéputé ayeke mingi, on ne sait jamais, ala te mbeni ye ti kirikiri ya ti ala, non, non. Si ala ti gue ti tuku, ala peut ti gue normalement ape. Laso awabadalezo ti e, tongana ya ti ala, non, non, ala yeke obligé ti monter ya ti auto kutukutu ti ala ti gue na yanga da ti ala ou ti gue na hôtel titene ala tuku ye so ayeke na ya ti ala. Est-ce que ayeke normal? Pendant ce temps, de l'autre côté, ala préféré titene afuta ala au même titre ti awabadalezo ti ambeni akodro. Si e yeke hunda tere ti e tene en politique, un exemple est synonyme d'exemplarité. Est-ce que réalité ti kodro ti e ayeke même que réalité ti akodro so kâ? Mais adéputé ti Bénin so mo si na ala kâ, kubu ti ala kue na lege ni. Mo besoin ti gi gingo ape. Problème ti ngu ayeke daa ape. Problème ti papier hygiénique ayeke daa ape. Problème ti nyen nyen ayeke daa ape. Mais na e ayeke daa ape. Bada e gba ti salaire. C'est pour cela que e yeke hunda tere ti e. Est-ce que e doit bi na lâ ti copier duti ti ambeni azo ti haka na ti ti e titene kodro ti e ague na dawa, wala e doit ti londo na ndö ti réalité ti ti e wani titene kodro ti e ague na dawa? Tongana ala so abaa limo ti Georges Weah, lo identifier tere ti lo na nyen? Lo identifier tere lo na yere na pasi. Yere na pasi na place so lo londo daa. Ni londo na ya ti du. Ni londo na ya ti pasi. Gere ti ni laa amu na ni laso Nzapa ayo ni, ni ga gbia. Tiri ti ni ayeke titene place so ni londo daa so, ya ti du so ni londo daa so, lege alondo na palasi so ni yeke daa, na ya ti centre-ville ti Liberia, ague jusqu'à na ya ti du ni. Ngbanga ti nyen? Lo sara nzara titene azo so biri ayeke tongana lo, so ayeke aussi laso na ya ti pasi ni, angba ti continuer na ya ti pasi ni, ou ala so adu ala na ya ti pasi ni, ala kue awara lege titene avivre bonheur. Ala wara lege ti gue na école, awara lege ti baa nzoni. Zo ayeke ga gbia na ya ti kodro tënë ti lo ape. Mais lo yeke ga gbia ti servir peuple. Lo yeke ga gbia titene ala so ayeke na ya ti yere, yere ti ala hunzi. Ala so ayeke hu pono, pono ti ala hunzi. Ala so ayeke na difficulté, difficulté ti ala hunzi. Réalité ti e ayeke titene azo so kue ayeke na ya ti bira, ndali ti angombe so kue ayeke toto so ayeke ndali ti e. Ayeke problème ti bira, ayeke problème ti yere, ayeke problème ti pasi. C'est pour cela que ngombe so ayeke toto. Laso e yeke na 21e siècle. Mais mo si na ya ti kodro ti e, sur 5 millions d'habitants, est-ce que e ngba encore 5 millions? E hinga ape. Ngombe so afâ, ok, e hinga pepe. Mais même aréduire ni jusqu'à na 3 millions, même 3 millions 5, même 4 millions 5, au moins 72%, voire 75% ni ague na école ayo ape. Gbani ayeke daa so ayeke victime ti décrochage scolaire. Gbani ayeke daa so aza lege ti école, tënë ti so baba ayeke na nginza ti futa lege na ala ape. Ala gue na école akiri kobe ti te ayeke pepe. Ala gue na école akiri bougie même titene ala za diko na mbeti ayeke pepe. Ala gue na école akiri ngu titene ala nyon ayeke pepe. Ala gue na école akiri awara baba ti ala so ayeke mu maboko na ala na ya ti kobela. Mama ti ala so ayeke mu maboko na ala na ya ti kobela. Ala yeke obligé ti za lege ti école ti mu maboko na aparent ti ala. Mais kodro ti e, est-ce que aréalité so ayeke même que réalité ti ambeni akodro so? Fani mingi ayeke aka kodro ti e na ambeni akodro so, ou e yeke mu akodro ni so tongana modèle. Mo mu kodro tongana Rwanda, amara ayeke oke ka. Akota mara ni ayeke gi use, Hutu na Tutsi. Mais na e, plus de 200 et quelques mara na akete akete yanga ti kodro nde nde, sango oko so abungbi e kue. Mais tongana laso ngbaka la amu kodro, lo tene na angbaka. Yakoma amu atene na ayakoma. Sango amu atene na asango. Ngbugbu amu atene na angbugbu. Gbanu amu atene na agbanu. Angbaka-Mandia amu atene na angbaka-Mandia. Mara nde nde, tongana 200 et quelques mara so kue so, tongana ala mu pouvoir ande oko oko ngbii, si Centrafrique ayeke wara ande paix, lo yeke wara lege ti bonheur wala ye ni ayeke tongana nyen? Est-ce que apeut ti si mbeni ngoi? Malgré so amara ayeke mingi, malgré so mbeni zo so ayeke ga gbia lo londo na ya ti mara ti lo, lo peut ti za intérêt ti nation na devant ape. C'est pour cela que aye so kue asi na e pendant des années, angombe so kue atoto pendant des années, acrise so kue asi na e na ya ti kodro pendant des années, wala ayeke mutinerie, wala ayeke acoup d'État, wala ayeke arébellion, wala ayeke arevendication so kue ayeke londo na ya ti arébellion so, wala ayeke acoups bas politique so kue ayeke na ya ti kodro ti e. Tongana e gbu li ti e mbirimbiri, e amolenge ti kodro kue, force ti e ayeke londo na ya ti acrise so kue asi na ya ti kodro ti e. E besoin ti mu exemple ti ambeni akodro wande si e vivre, e kiri na ya ti kodro ti e, si kodro ti e so ayeke Be Afrika alondo ague na dawa pepe. E tene, parfois ambeni atene e yeke na idée révolutionnaire, mais ayeke idée révolutionnaire ape. Mo mu par exemple nombre ti afonctionnaire. E tene lani, mbi kiri laso mbi tene, a-impôt so kue amolenge ti kodro ayeke futa, salaire ti afonctionnaire, aprivilège ti ahaut fonctionnaire, a absorber ni tout. Nginza wa laa ayeke mu ni ti développer na kodro? Nombre ti amolenge ti kodro so na e ayeke accessible na bourse ahon même 3000 pepe. C'est-à-dire que bourse nationale ti kodro ti e ayeke mu au moins gi na 3000 centrafricains. Mais atanga ni so ayeke na université, na haute école, so ayeke sara na ya ti agrande école so, ala sara tongana nyen? Est-ce que ndali ti kodro ti e, ndali ti problème so ayeke na ya ti kodro ti e, ndali ti abira so kue asi na ya ti kodro ti e, gbia ti kodro na azo so kue angoro lo, na ala so ayeke awabadalezo, ato nda ni na ko mokonzi ti badalezo, ala peut ti ma tere, adécider titene asalaire ti ahaut cadre, ti akota fonctionnaire, aprivilège so tout so aza lege na ni ti mu maboko na amolenge ti kodro ape? Tongana laso na ya ti kodro ti e. Gbia ti kodro adécidé so alondo na lo, asi na président ti assemblée, asi na afonctionnaire oko oko so kue. Tongana atene asupprimer gi abande vendredi ti ala so, ayeke revenir na combien par semaine? Ayeke affaire ti million. Nginza so ayeke kangbi tënë ti bande vendredi ti ala so ayeke affaire ti million. Mais 2 semaines ayeke ti oke, 3 semaines ayeke ti oke, 1 mois ayeke ti oke, 6 mois ayeke ti oke. Mais gbia ti kodro apeut ti décider atene nda ti so nginza so aza na tere ni, c'est pas parce que asupprimer ni ti ala mu ni ala te ni pepe. Mais asupprimer ni, amu nginza ni aza de côté. Na ya ti kodro ti e, au lieu titene ague agigi nginza yo, apeut aussi ti décider titene État ti kodro ti e, gouvernement ngoro-gbia so Simplice Sarandji ayeke na ndö ni, nda ti anginza ti bande vendredi so azo ayeke fâ tere ti atene ni so, asupprimer ni, aconstruire alogement sociaux. Akiri amu ni na afonctionnaire centrafricain. Amu mbage ni parce que gi afonctionnaire laa apeut ti lango na ya ti cité ape. Amu mbage ni na ala so ayeke na ya ti secteur privé. Amu mbage ni na ala so ayeke même na ye pepe. Et afonctionnaire centrafricain ni ayeke prélever nginza ti ala par mois yeke yeke jusqu'à concurrence du montant. Ayeke permettre aussi na azo ti arrêter ti nzi, ti accepter corruption pepe. Parce que azo so kue ayeke corrompre ala so, acorrompre ala ngbanga ti nyen? Ala ye nginza ti sara da, ti za amolenge ti ala daa. Tongana ala kui, amolenge ti ala ayeke na da. Mais tongana État ayeke favoriser, afaciliter moyen na amolenge ti kodro titene ala wara da, azo apeut ti nzi pepe, ala peut ti accepter ti acorrompre ala ape. Ala yeke sara kua parce que ala hinga que ala yeke na da awe. Même 30 ans na ya ti da so, ayeke mu nginza jusqu'à concurrence du montant. E baa so aussi na ambeni ando. Mais réalité ti kodro ti e apusu e aussi titene e appliquer na e. Akota salaire so, président ti assemblée ayeke tene 9 millions, ngbanga ti nyen lo sara si lo tene 9 millions? Lo peut ti accepter ti participer na effort national. Gbia ti kodro aréduire salaire ti lo, aréduire akota auto so ayeke za na gbe ti ala so, lege ayeke daa ape, lege ayeke na ya ti kodro ni ape. Même ala kpe na 404, ala yeke ministre, e yeke respecter ala na titre ti ministre ni. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, aréduire anombre ti a-auto so, aréduire. Comment ministre oko lo peut na trois, quatre auto na yanga da ti lo tongaso? Aréduire ni, avoir auto so apeut ti coûter cher pepe. Aréduire nombre ti aprivilège so kue ala yeke na ni, apermettre titene a-investir. État peut ti décider même atene amolenge ti kodro so tout, tongana mo hon classe ti troisième, mo gue na seconde, mo yeke na 15 000 francs. 15 000 francs ni ayeke maintenir ni na mo tongana mo ngba na moyenne. Mais tongana mo yeke na moyenne ape, azi ni na ti ti mo. Mais zo kue aye gue na école. Zo kue aye gue na école. Zo kue ayeke gue na école, zo kue ayeke sara effort parce que lo yeke na 15 000 francs. Lo yeke sara effort ti wara moyenne parce que 15 000 francs ti lo ayeke ngba. Tongana ala réduire salaire ti ala, ala réduire aprivilège so kue so, e wani effort national ti solidarité, e yeke sigi daa. E yeke sigi daa. E doit ti duti na propre modèle ti développement ti e. Laso mo londo ti gue ti sara kua na ya ti mbeni société. Philosophie ti société ni ada. Mais ti e, philosophie ti kodro ti e ayeke so wa? Philosophie ti kodro ti e so même tongana mbeni zo aga lo hon philosophie ni angba, parce que ni laa ayeke tongana gi ti e, ayeke tongana lumière ti e, ayeke tongana tatara ti e. Philosophie ti kodro ti e ayeke so wa? Mo mu atapande tongana akodro tongana ti Burkina, pays des hommes intègres. Parce que biri ambeni azo asacrifier tere ti ala. Biri ambeni azo asacrifier tere ti ala. Laso angba ti tabula. Mo zo mo peut ti lu gi karako asigi gi laso mo wani mo ko lengo ni pepe. Mo lu asigi, mbeni zo ako lengo ni. Banda ni lo so, avidéo so mbi na laa e yeke sara so laa. Banda ti avidéo so mbi sara so laa. Mbi hinga azo gbani ayeke sara vidéo. Ambeni asara ti ala buzz, ambeni ayeke dekongo. Mais mbi même zo ota osio aga e baa mbi, gi azo so mbi na ala mbi tene tënë na ala. C'est pas parce que ala e baa mbi si mbi tene mbi hinga ndo mbi hon ala ape. Non, venez. Ala hinga ndo mingi. Et c'est parce que ala hinga ndo si curiosité aye pusu ala titene ala ma mbi. Et so ala yeke ma mbi, mbi servi na ala ye so alingbi au moins na image ti ala na ndara ti ala na kode ti ala. Et na interaction so ala yeke sara na gbe ni na acommentaire ayeke permettre na mbi aussi titene mbi travailler plus a-information so mbi mu na ala. Baa force so aye mu na e laa. Mbi servi na ala zonga ape, mbi servi na ala yanga ti mbana ape, mbi servi na ala ye oko ape. Parce que na mbi, mbi estimer que kodro ti e, e yeke commencer d'abord ni na gbungo li. Use ni na acte. Il faudrait que e duti na vision na e popo ti azo so ayeke suivre mbi. Mbi croire que fini agbia ti kodro ayeke daa, aso ayeke daa. En plus andara so kue ayeke na ala, ala yeke comprendre que il faut kodro ti e philosophie ni aduti daa. Tout en sachant que dès que philosophie ni aduti daa, mo wani so mo yeke na philosophie ni ou mo yeke gi ti inculquer so, ala pense que a-ennemi ti président Touadéra ayo, ayeke na ya ni, ayeke gi na ya ti camp ti lo. Apremier opposant ti président Touadéra ayeke na ya ti camp ti lo. Ayo ape. Agbia ti kodro so kue aga na li ti kodro ti e, apremier opposant ti ala ayeke aconseiller ti ala, ayeke azo so ayeke na gbe ti ala. Dès que Touadéra azi ala awe, ala yeke gi apeko ti e so titene amu information titene e fini na Touadéra. Me mbi, mbi sara ti mbi akua so ape. Azo ti sarango akua ni so aye daa, ala gi peko ti ala sara ni. C'est pour cela que mbi préfère ti tene ni, titene kodro achanger. Et président Touadéra, lo yeke fade bien placé, professeur ti université, docteur en mathématiques, li ti lo ye ayeke daa. Lo yeke fade bien placé titene philosophie ti développement so alondo na ndö ti lo. Lo yeke bien placé. Mais e yeke obligé ti tene ni, même si tongana lo raté tournant ni, mbeni menge ti kodro so aga, e comprendre que force ti e ayeke na ya ti échec ti e, ayeke na ya ti aproblème so asi na e na ya ti kodro ti e. Azo ayeke gbu ngombe ndali ti injustice sociale. Ayeke ndali ti adiscrimination. Amaux ti ya ti kodro ti e so e kue e hinga ni. Mais e sara c'est comme si e hinga ni pepe. Tongana e si na affaire, tongana e yeke na li ti kodro, e tene non, amaux ni so angba na tere ni, ambeni azo so ayeke ga ande so laa aga ti gérer ni. En attendant, e mu ti e ni, e za na ya ti poche ti e. Tongana ala baa bien, e mu arégime successif so kue atambula na ya ti kodro ti e. Azo so kue amu anginza ti kodro so na ngangu, chaque fois que ala quitté régime ni, ala perdre abien ti ala. Chaque fois tongana mbeni crise ati na ya ti kodro ti e, azo alondo ague afa aye ti ala ni, amu ye ni tout. Pourquoi? Parce que azo a estimé que temps so ala yeke mu lani so, ala yeke mu tënë ti ala et non tënë ti zo ni wani. Azo so laso ayeke londo, wala ayeke amaçon, wala ayeke asentinelle, so ayeke bata da ti ambeni akota zo so ayeke na tere ti président Touadéra, so ala ga gi kota zo na hio, ala wara akota da so. Kekereke tongana mbeni ye asi gi azo ni so ayeke sara lani da ti ala ni, wala ayeke bata da ti ala so, gi ala laa ayeke londo ti gi peko ti azo ti fa ndo ti ala titene ague afa ni, et puis ala kiri encore pauvre ahon ti kozo. Me ngbanga ti nyen? Ascène ti fango akungba ti da ti azo. C'est parce que tout simplement, na ya ti kodro ti e, e pense tongana mo duti na tere ti kobe ayeke mo, me mo pense zo so ayeke na tere ni so ape. Or tongana e yeke na philosophie ti développement ndali ti kodro ti e, ndali ti amolenge ti kodro kue. Mais dès que ye ni asi, mo baa mbeni zo oko ti londo ti gue ti fâ da ti azo pepe. Laso tongana mbi yeke hunda na ala, ala so ayeke baa mbi amolenge ti kodro, akota amolenge ti kodro so ayeke baa mbi, akpengba amolenge ti kodro so ayeke baa mbi, mbi tene na ala, mbi tene a-événement so kue atambula na ya ti kodro ti e, mo mu Bimbo, Bimbo ayeke fini avaka. Mo mu Sica 1, Sica 2, Sica 3. Mo mu Lakouanga. Mo mu Benz-Vi na ambeni aquartier. Ala fa na mbi da oko ti mbeni menge ti kodro so na ya ti crise wala gango ti Seleka wala amutinerie wala ambeni coup d'État so ague afâ da ni, ala ye baa ape. Da oko mo ye baa ape. Mais ngbanga ti nyen? Parce que naturellement, azo ti vaka ni, même si ala yeke tout le temps ensemble pepe, mais ala yeke cultiver mbeni philosophie ti respect. So même tongana mo yeke wande, mo yeke na ya ti vaka ni, si ayeke gi amara ti mo, mo ga mo wende tere ti mo ge, ou afamille ti mo aga wende ge, ayeke protéger mo. Zo ayeke londo ti fâ da ti mo ape. Zo alondo ti fâ da ti mo ape. Aseleka alinda, mbi lani na sese ti Poto ge. Ambeni aseleka amu ngombe, alinda ya ti Sica. Témoignage so e wara ayeke nyen? Ayeke na ngoi ni so Dafane aussi lo yeke lango na ya ti Sica. Tongaso aseleka alinda, lo mu yanga arepousser aseleka ti ngombe ni so, atumba ala. Parce que lo wara paix kâ, lo peut ti ga ti buba paix ni pepe. Mais e peut ti gue na aculture so, na avaka na avaka, na amaka na amaka. Ambeni azo na ya ti kodro ti e, tongana mo wara moyen awe, zo ni awara moyen, ala wani abaa. Chaque régime so aga, dès que lo wara moyen, ala créer quartier ti régime ni. Laso ti ngoi ti Touadéra atene ala ye mingi na mbage ti Wango kâ, na Ngaragba ti gue na ni. Na to ti Samba-Panza aussi, même chose. Mais ala ye gue sara da na tere ti azo so aye wu pono. Ala ga ke sara kota da. Or da ti azo ni, pendant des années ala yeke na ya ni, ayuru presque kue. Ngu apika, ala londo ayeke gbu ni gbungo titene pupu amu li ti da ni ahon na ni pepe. Mais ala ga kinda kota kinda na tere ti ala. Parfois ala hon na oto, abaa zo ni aduti bien, popoto ti oto ni amu tere ti azo ni. Azo ni aye kui nzala, ala yeke nager na ya ti bonheur. Azo ni aye baa ala na le. Mais ape kekereke, mais gi azo so laa aye gue ti assister ala ti mu akungba ti da so ala mu na ngangu aza na ya ti da ti ala so, titene ala nga mu ni akiri aza na ya ti da ti ala, titene da ti ala akpa nga mbeni ye. Baa vision so amolenge ti kodro ayeke na ni. Parce que tout simplement, partage ti richesse ayeke na ya ti kodro ti e pepe. Il faut que e gbu li ti e na ni. Gba ti amolenge ti kodro actuellement so atene aye be ande laa wa. Il faudrait que abe encore mbeni jour, hein. Parce que abe aye commencer. Acommencer ando na temps ti ala so laso ayeke occuper aposte so. Na ngoi ti Dacko lani ala tene grâce à Dacko, azo kue abaa ni. Et puis au fur et à mesure, ala laa zi li ni, angba ti continuer ti gue na ni. C'est pour ça que e hunda tere ti e tene aye so kue ayeke tambula na ambeni ando so e yeke baa ni, e yeke mu tongana modèle. Est-ce que ayeke mbeni synonyme ti exemplarité? Mbirimbiri modèle ni ayeke modèle centrafricain. Crise so ayeke na ya ti kodro ti e so, solution ni alondo na mbage ti ONU ape. Alondo na ndo ti Anthony Guterres wala Guerreres ape. Ayeke londo na mbeni kodro pepe. Solution ni ayeke gi centrafricain. A apprendre na e na ya ti éducation ti e. Même so mo kono na ni, ababa ti mo ague na akodro wande asara ye ti amunzu Nzapa ou ti amunzu ahinga ando aga. Atene e monter na table, e te na fourchette. Mais plaisir ti e acentrafricain aye titene ame kota ndo ti gonzo. Aza kobe asi ya ti tawa, e duti 10 na tere ni. E gbugburu ni, et puis e ma nzerengo ni. Ayeke mbeni signe ti fusion so e yeke na ni déjà. Fourchette ayeke séparer zo. Mais zo tongana mo na lo ayeke partager ye oko pepe, ayeke yoro maboko na ya ti sembe pepe. Et i acentrafricain kue i habitué na ni so ayeke culture ti i. I yeke divisé ape. Depuis toujours. I doit ti kiri na source ti wara solution ti aproblème ti e. Et ayeke gi na source oko si modèle ti développement ti e ayeke londo ge. E commencé tongana ala ye, ala so ayeke na li ti kodro, ala sara déjà effort titene ala sara abattement ti salaire ti ala. Asara distribution ti richesse. Aza moyen na sese ti encourager amolenge ti gue na école. Mo so mo na seconde, mo yeke déjà na 15 000 francs par mois. Nombre ti a-élève ti kodro ti e kue alondo de seconde ti si na terminale. Ahon nga même 20 000 pepe. Même ala ye 30 000, e d'accord na ala. Amu 30 000 ni so de seconde na terminale. Mo multiplier par 15 000. Ayeke ti oke? Fadeso atene ala so tout ague na université. Amu na ala kue 25 000. Mo so mo na moyenne amaintenir ni. Mo so mo travailler bien, afuta lege na mo titene mo gue na kodro wande mo étudier ou nyen. Ayeke encourager amolenge. Ala yeke si nga même 15 000 pepe. Parce que tout simplement aprivilège so ayeke mu na amolenge ti kodro. Même gi afrais ti carburant. Comment zo, mo yeke ministre, mo yeke chef de cabinet, amu na mo 300 000 francs ti carburant par mois, mo gue na ndo wa? Ti londo na yanga ti mo, même mo yeke na Bimbo, si mo gue na kua ti mo na ville. 300 000 mo utiliser ni par mois. Apeut ti supprimer ni ti aider kodro. Afrais ti logement, ala lango na da ti ala, amu na ala frais ti logement. Ngbanga ti nyen? Asupprimer ni tout ti aider amolenge ti kodro. Ayeke permettre titene absorber rébellion. Parce que zo ni ahinga que ni na 15 000 francs ti gue na école, mais ni gue ti bungu mena ti nyen? Ni yeke école tënë ti nyen? Ni sara effort parce que ni na bourse. 15 000 francs. Ala imaginer. Zo ayeke na Bambari, lo yeke na Bangassou, lo yeke na Ouadda, Ouadda-Djallé, lo yeke na Zemio, lo yeke na 15 000 francs par mois. Babâ ti menge, lo yeke na amenge ota so ayeke na 15 000 francs par mois. Mais lo yeke de ya ti asalaire laa, ala vivre. Puisque ala yeke vivre, 15 000 francs so ayeke permettre na amenge ti lo ti gue na école nzoni, et ayeke permettre na lo wani titene lo sara gbagba, parce que lo vivre na ya ti bourse ti menge ti lo. Atanga ti angambe ni so kue so angba na école so, ala yeke sara effort ti gue na seconde parce que yaya ti ala ayeke déjà na bourse. Ayeke permettre na kodro ti e titene asigi na ya ti kpale so. I réfléchir ma. C'est pas parce que mbi na idée so si mbi tene il faut mbi gue ga président ape, hein. Parce que ambeni ala gi na androit idée wala ala ti ga président. Aseri ti e ni laa. Kete idée mo ti ga président, non. Parce que mbi na ni si mbi ga président ape. I peut ti tene ni, ala so ayeke na lege ti gango président, ala mu idée ni, atravailler ni. Parce que ye so e baa ande so, e sara ngia ape si gango président laa asi na ya ti salle ti classe na amphithéâtre ti université. Première année ti droit ande. Zo kue ti ga président. Mo ga président ti sara nyen na ni? Titene gi mo na a-ita ti mo ni encore ague mu gi akodro ni asara gi na ye ni. Non. Ita, e gbu li. E gbu li. Baa ndali ti alimo so mbi sara so laa. Mbi sara limo ti gi image ape, ti gi iri ape, ti gi pouvoir ape, ti gi so ape. Mais mbi sara limo titene mbi ma na be kodro ti e apeut ti changer. Pourquoi kodro ti e ague na dawa ape? Parce que aussi de l'autre côté, déficit ti communication ada. Baa ngbanga ni laa mbi ke ti sara limo na yanga ti Franzi. Ngbanga ni laa mbi ke titene mbi su mbeti. Mbi yeke tene gi tënë na yanga ti kodro. Parce que ayeke tënë ti e, ayeke problème ti e, ayeke saleté ti e. Il faudrait que e wani na ya ti kodro ti e, e lekere ni. Président de la République apeut décider atene au lieu ti 2 millions et quelque, 3 millions so lo yeke na ni. Parce que même salaire ti lo ti 2 millions, 3 millions so aye oko pepe. Afonds spéciaux so lo yeke na ni so ayeke kota, apeut ti réduire ni. Abaa gi ya ti renseignement azi ni na tere ni. Et puis lo réduire ni. Lo penser na peuple. Lo penser na peuple. Ala baa zo so kue aga gbia na ya ti kodro ti e so. Ala fa na mbi mbeni zo so aga gbia na ya ti kodro ti e, lo diriger kodro ti e 2 ans, 3 ans. Après lo est capable ti tambula na ya ti kodro sans cortège, sans kota auto ti wende tere lo, ala fa. Ala wara ni ape. Azo kue aga gbia awe, après ala wende tere ti ala. Parce que ala peut duti na pepe, tant so ala yeke gbia, ala tene asewa ti ala gi ala wande ate. Et ala yeke encore gbia ape, ala peut fréquenter azo ape. Ala tene na Samba Panza tene lo londo lo gue na Combattant baa. Azo ayoro maboko na le ti lo. Sans cortège, azo ayoro maboko na le ti lo. Ala yoro maboko. Même président Touadéra kekereke, ton lo gbia ape, lo gue na mbeni ndo so, azo ayeke yoro maboko. Parce que pour l'instant, mo duti na nginza zo kue ye, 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 mo hinga ape parce que ala dekongo ti wara ye te. Azo kue ayeke te ye. Azo kue ayeke te ye, donc azo ayeke ga voro lo. Gbia, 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 gbia. Touadéra, Touadéra. E bia. Dès que zo ni ayeke ga lo tourner, ye ni ok. Lo mu lo za tere lo. Mais gbia ni ayeke naturel ape, ayeke motivé. Même azo alondo asara marche, asara ye so kue so, ayeke gigi kobe ti te. Mais tongana ye ayeke naturel, mo hinga mo tene mo na bourse ti 15 000 francs par mois. Nda ti mbeti ti mo. Mo londo ti gue ti ye gbia ti ta ye, ye, ye. Mo gue sara ape. Mo kpe ngba gi ti tene mo wara gi 15, 16, bourse ti mo toujours. Dès que mo wara bac ti mo, mo gue na université, mo wara 25 000 francs ti mo, même mo gue na kodro wande ape, mo ngba mo étudier. Parce que bourse ti mo ayeke encourager mo. Dès que mo diminuer na ya ti étude ti mo, azi bourse ti mo, mo sara effort ti peko ti mo te. Parce que nginza ti mo na Bangui, 15 000 aye oko pepe. Mais e mu Centrafricain so lo yeke na Parois, lo so lo yeke na Ndimbi, lo so lo yeke na Nzakou, na ndo nde nde, na fin fond ti Lobaye, na fin fond ti Bangassou, na fin fond ti Mambéré-Kadéï, Sangha-Mbaéré. Ala laa ayeke ma nzerengo ti nginza ni so. Puisque ala laa e pika ngombe ni, ala za lege ni. E gboto tënë ayo pepe. Ala hinga nzerengo tënë aye gi nduru. Agboto ya ni ape. E tene gi tënë gi nduru titene amolenge ti kodro ama. E mu na ala rendez-vous encore na ala hinga ti peko tongana limo ni ça va pepe, e kpe yeke titene na lundi e sara ni. Parce que ayeke atënë ti kodro so e leke titene amolenge ti kodro ama. E ye kodro ti e, baa ayeke ngbanga ni lo so e tene. Aye so kue e yeke tene, parfois tongana e yeke critiquer pouvoir en place, e yeke na ya ti adversité na pouvoir ape. Non. Tongana laso Touadéra asara ye anzere, e pika maboko. Tongana anzere pepe, e mu wango titene lo améliorer. Parce que lo yeke gi na mandat. Kekereke tongana lo encore gbia ape, lo ennemi ti e. Baa vision ni laa. Ayeke ngbanga ti so na ya ti kodro ti e, répartition ti richesse ayeke daa ape. Azo ayeke mesquin, azo ayeke linda na ya ti akuba, na ya ti aye kue, ti wara ye ti te. Tous les moyens sont bons. Azo ayeke capable ti za ngombe na li ti amba ti ala ti wara ye ti te. Mais e peut ti arrêter ni. Même rébellion, e peut ti arrêter ni. Ayeke amunzu laa aga ti fa na e ape. Ye so amunzu adicter so, e sigi daa ape. Il faudrait que e wani, e wani, e londo na ti ti e, e sigi daa. E sigi daa. Ala imaginer, tongana laso adécider atene ayeke futa amolenge ti kodro kue 15 000, 15 000. Mais ala so ayeke na ngonda so alondo na ngonda laa aga na Bangui ti wara 15 000 ni. Ala ngba na ngonda kâ ala wara 15 000 ni. Ça veut dire que ti wara ni asara tongana ayeke obligé ande aussi poste titene poste ti kodro ti e lo kiri tongana ti ando so, lo kiri na akete akodro kue. Poste ti kodro ti e adoit ti duti na CCP, tongana ti so e yeke na livret A ge so. Ando e na ni kâ. Mais pourquoi poste ayeke ando na ngonda kiri ngbii jusqu'à na Bangui? On dirait plus ambeni akodro ague na mbage ti mondialisation ti ti e ni. E kiri na mbage ti nyen? Mbi hinga ape, c'est comme si e gue na temps ti époque Néandertal wala Tongana ti apremier zone. Non, e yeke ando na ni. Abureau succursale ti poste ayeke un peu partout. Donc tongana laso kodro adécidé atene ni yeke futa a-élève à partir ti seconde 15 000 francs, poste kota fournisseur ni ayeke poste. Poste ayeke obligé ti kiri na aplace so na kete kodro. Ça veut dire que poste ayeke obligé ti recruter amolenge ti kodro ti gue ti sara kua, ti recruter anatif ti sara kua. Ayeke absorber chômage. Ayeke absorber chômage. Et puis kodro adévelopper. Kodro adévelopper. A-ita ti mbi amolenge ti kodro, ala so kue abaa mbi, mbi mu na ala singila. Ayeke programme politique ape. So ayeke gi mbeni tënë so mbi tene tongaso titene akota si kodro apeut ti ma, ala sara na kua, apeut duti aussi projet titene a aider kodro ti e, kodro ti e ague na dawa. C'est pas parce que mbi na kete nduru idée, mbi répéter bien. Si kekereke mbi gue mbi te mbeni goro kâ ape, mbeti mbi akpengba mbi tene mbi ko mbi gue ga gbia ti kodro ape. Asara tongaso ape. Ti gango gbia ti kodro il faut mo intégrer ambeni agba ti aye. Mo intégrer agba ti aye. Et puis il faut mo duti aussi zo ti charisme. Ala hinga ya maseka so ya ngonzo mingi, be ti e ague wâ mingi. Tant que ade e arriver ti contrôler tere ti e ape. Déjà même e peut ti mu outil tongana ti so, outil ti information so e yeke na ni so, mbi peut ti mu ni, tongana mbi hinga ti utiliser ni ape, apeut du moyen titene mbi salir na azo, mbi humilier na azo. Mais tongana mbi ga gbia ti kodro, mais mbi fâ azo kue. Asara ngia kodro pepe. Donc ayeke akete abungo li so mbi tene mbi bi na mê ti ala laa. E mu na ala merci mingi. Merci so ala ko kapa gbani gbani. Ala ga ma tënë so kue e tene na ala. En politique, un exemple n'est pas forcément synonyme d'exemplarité. C'est pas parce que Kagame na Rwanda lo réussi si ague amu façon ti ala kâ copier ni. But na fin acopier kâ aga na e ge aga mu ape. C'est pas parce que Burkina Faso ayeke aussi pays enclavé tongana e, Mali ayeke pays enclavé tongana e, si amu aye ti ala kâ aga copier aga na e ge amu ape. Venez. Laso, ala so asara Mali. Mbi na Mali na 2001 so, 2002, mbi capable ti mu auto. Ti na ya ti kota auto déjà 2001, 2002. Mbi ti na ya ti akota bus so ala yeke na abus tongana ti so ayeke yo ajoueur ge, ayeke monter tongana ti aOuigo, azo ayeke voyager na ni na ya ti ville ti France ge so. Mo monter na ya ni na ya ti nzoni condition. Mo tambula, mo voyager 2 heures de temps. Propriétaire ti bus ni, bus ni ague na mo na ya ti gare ti lo wani. Tongana ayeke Bitard ague na mo na gare ti Bitard après 2 heures ti route. Alinda ya ti gare ni, mo wara ye kue tongana gare ti Poto. Mo peut ti sukula ngu, mo te ye, mo sara mbeni ye, après bus ni ayeke encore mu lege. Chaque 2 heures lo luti. Mbi tene bien na Mali. Mbi quitté une fois na Mali, na ya ti auto, mbi fâ nord ti, on part Sikasso, Sikasso, Bobo Dioulasso, Bobo Dioulasso. Mbi ga jusqu'à mbi si na Ouaga. Lege, goudron kete du pepe. Mbi tene bien kete du mo wara ape. Ouaga ge ndo so, mbi fâ ya ti nord ti Cotonou. Donc mbi hon par Parakou jusqu'à na Bénin. Lege na lege ni. Mais ti e kâ so déjà même ti tongana mo londo mo gue na Bambari, mo sara 2 semaines. Ti si na Ippy so, mo descend na Guéret, mo tambula eke eke ti gue na Ouadda, Ouadda, Dialé ni na ando ni kâ. Et puis e gue ti copier ti azo ni kâ ti ga ni na e to. Problème ti e, e luti na ndö ti problème ti e, e résoudre ni. Déjà titene amolenge ti kodro kue aduti quand même ala yeke à l'aise. Même mo wâ, il faut azo abi kelemba ti wâ. Enerca atoka yanga atene non, laso atoka wâ na ala na 16 heures. 16 heures na ala ku wâ gba. Azo abaa wâ apika bravo. Ta bravo. Kue wâ ga awe. Et puis so e tene e gue copier ti azo ti ga ni. E besoin nga investisseur ape. Nda ti nyen laa ala, chaque fois ala yeke toka o, le président de la République a reçu aujourd'hui un opérateur économique. Et puis ajournaliste ni mo ma français ti ala na ago ti ala, c'est comme si opérateur ni asigi so directement demain société ni ada. Non. Société ni ta baa gigi so il faut wâ. Déjà même so lo gue lo baa gbia ti kodro kâ, lo ti sigi so ala pete lo na kua, azia 100 000, 200 000, 300 000. Lo ye ti hon so lo hon na vundu na be ti lo na tere ti azo ni. So lo hon so biani. Non. Il faut modèle ti développement ni alondo na gbe ni. Amolenge ti kodro awara ye, ahinga que situation ti ala, ala yeke na kete amoyen. État aduti capable. Na Marie-Bani, na quartier Yirimadio, ATT asara 5000 logements. Na ya ti 5000 lo mu 1500 na afonctionnaire, 1500 na ala ti privé, 2000 lo mu na awayere. Et pourtant na tere ti quartier Yirimadio, nduru na tere ti da ti député Gary, tongana ala hinga ape mbi hinga da ti lo kâ bien. Mais tere ti amalien anzere tellement ala iri quartier ni so ATT Bougou, parce que Bougou na yanga ti bambara ayeke quartier. Mais na e peut sara na ndö ti propre fonds ti e. Gbia ti kodro adécidé aréduire salaire ti afonctionnaire. Ti akete afonctionnaire ape, parce que ala yeke ye oko ape, ahaut cadre ni, aministre, azia aprivilège, tout privilège ayeke daa ape. Mo so mo ye ti aservi kodro mo ga. Mo so mo ye ti ga ape mo ngba position tout. Acourageux la alondo ande gue sara kua. Avrai courageux aga sara kua. Aza plan ti alogement sociaux tënë ti amolenge ti kodro, ville par ville. E yeke na keke. E yeke na brique cuite, même gi brique ti da semi-dur. Asara na afonctionnaire. Azo ayeke arrêté ti ndi e, ayeke arrêté ti ndi. Parce que azo ayeke ndi ti leke da tënë ti asewa ti ala. A-ita ti mbi amolenge ti kodro, mu na ala singila. Merci mingi so ala ga gbani gbani. Merci so ala ma mbi. Ala ngba nzoni. E ko kapa na yenga ti peko tongana Nzapa ayeda. Ayeke fade mbi ita ti ala Rodrigue Joseph Prudence Maïté si mbi vunga na ala sango so. Laso didi singa ti e ti Kerembese aza e tranquille titene e sara kusala. E hunda na ala titene ala partager limo ni. Ala partager ni. Ala so aye nduru na tere ti gbia ti kodro atokua ni na gbia ti kodro. Atokua ni na lo. Lo ma ni. Accompagner mbi, afamille Ngbaka Mandia so ala hinga mbi bien, mbi kue mbi hinga ala très bien. Me Ngbaka Mandia so atene lo hinga mbi ape so lo te vene. Ala tokua ni. Parce que ti ala Ngbaka Mandia so ala yeke actuellement tene Touadéra ka so kekereke. Lo réussir ni ape so gi mbi na ala corps à corps. Ala ngba nzoni. E sara gi ngia laa. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Singila.